saya Dia Sailesa Fitri, saya dari Prodi Kesehatan Masyarakat. Saya di sini akan menjelaskan materi tentang batu efektif. Apa itu batu efektif? Batu efektif adalah teknik batu yang benar dan sehat untuk mengeluarkan lendir dan dahak yang ada di tenggorokan maupun lebih paru-paru. Cara pertama, kita tarik nafas melalui hidung, tahan nafasnya, dan hembuskan. Lalu batukan. Saya contohkan ya. Seperti itu. Mengerti? Dan di sini saya akan menjelaskan manfaat batu efektif. Yang pertama, batu efektif itu untuk mengeluarkan lendir di tenggorokan. Yang kedua, mencegah infeksinya saluran pernapasan. Sekian materi batu efektif hari ini. Selanjutnya, saya akan melanjutkan materi room. Apa itu range of motion? Kemampuan sendi atau otot untuk bergerak dalam rangkaian gerakan itu secara maksimal atau normal. Dan di sini saya akan menjelaskan apa aja langkah-langkah room, memulai dari kepala, lengan, dan tangan. Yang pertama, bagian kepala ada fleksi dan ekstensi. Yang pertama, mulai kita dari atas kepala. Kedua, ada hiper ekstensi. Tarik kepala sampai ke belakang. Dan selanjutnya ada literasi fleksi, yaitu membelokkan kepala. Dan langkah terakhir, rotasi. Selanjutnya, bagian tangan atau disebut lengan. Ada abduksi dan adduksi. Abduksi, adduksi. Abduksi, adduksi. Dan selanjutnya ada pronasi dan supinasi. Yang pertama, dan selanjutnya ada fleksi dan ekstensi. Dan selanjutnya ada abduksi dan adduksi. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu di materi selanjutnya. Dah. And you a bouquet, saying it's a mistake. Drink my troubles away, one more glass of champagne, and you know. She's sweet but a side.